Tala falava soifua manuel nei stofi Samoa alo mai o le whapoponga o tala iau Vaifanua a le Samoa Entertainment TV mai a pia. E lua ofisa whaasalalau I lunga o sota inga telva vawe toe vala a wailens freilo le vai e sonei a la mata upu I le whaamasinonga whaaitu malo I mulinu. Ina ua talo sangai nei le loia a le maotovi inga I Australia le sunga whai malo matu mua Matthew le misio. E whaalea o ngā mōlianga whaasanga I le maotovi inga ia na ia e tole a foa sai a tole a foa ma inu u ilinga noa sa vai inaia. Mai le whaamasinonga le vai asunei mali putia mai le tala taupa anga le tala mua media. O le talo sanga whai malo matu mua na afua I le talo sanga asiata pio vaoliko e wha o ngā sota inga tele vave e fe sota I mai ai I le taimi o le whaamasinonga. O asiata pio e whaafoe mai lana le tio I New Zealand e ana le polkalame o le tauta iai peitai. Watu I le sfraile e whaafofonga I le whaamasino I talo sanga I tu e lua e pei o le manaonga o le tu te e whaalea o ngā le mōlianga ma le talo sanga le tu tangi e wha o ngā sota inga tele vave tala noa mai ai I le taimi o le lato mta upu. Ua le tau nuai neon au mai le whaasalanga a le whaamasino o le whaamasinonga whaaitu malo le asa whaatulanga I le so le stofi tolu sfulo aperila. Mo le tolu le anfa amauni o la to molianga ya o fia le fionga Lisa Marie Schmidt Samuelu le au molon faltua ya si vai kepi. O le tolu ta ua ilunga pauleo I la to sa wha amaunia nai vaenga molianga a leo whaasanga iai vanga nai leisi tolu o le kulupu lea sa wha alea o ngaina umalava o la to molianga. E au fia ile fionga le palemia la au le mali topula ta ivao lewa tempula ta ivao forsi Schmidt fe pulea I whasavalu mali o whaatau malama. Peita iwa le tau nuai o na lau le whaasalanga le whaamsino. Le ana tu e au mai I le so mo lise Samuelu masivai. Ina watalia ai le whaamsino le talo sanga le totolo ta uelunga. Mo le toe tanga ia ne ai I lana whaai unga. Na whaamauni ai le mōlianga o lise I le solia o le aiainga. Le ana tatala ia I tua I le misi o le aso o lana saini. O Samuelu o mōlianga o le harassment I lunga o sota inga tele vave. Masivai o lo te te fo ilona mōlianga o le misleading police po o le tau whaasei leo leo. Mai ua whaatulanga atu ai loa le toe vala au ngol mta upule nei le totolu lea I le vai a sofau. Ua le tau nuai nei o le whao o ato le University o Idaho I Amerika mō savai o le amoli mawina il whai ungol vai a sonei le sfraile mua me lua luono. Ma wha mawina ile nā fo ila sanga I tala wha asolo pito le motu ai o le au nanga le pathway connection I lo tātou tunu. E lua afio anga I upolu nei wo o atu iai lea au nanga e pe on wha alau I lo ai I lo tua nuu ma whale a siu. O le asofaroile nei e wha au o toi I le afio anga o sapapali I o le wha alau I lo o le au nanga o wala au li ai so se mātua mai whanau talavou I mātua mtangata mātutua o lo oia I pel whanau ta inga e su e mawhia maua tūlanga tau a onga. O ta ua le pulengo le pathway connection I Samoa o tau la mua le fionga fui mono pa ungata makirita. O le aunga lava o le porkalame le nei ia o atu le universite nuu mai tu malo I Samoa. O le safrai le nei e saini ai le malia ngaloa ia I le fioanga leo sa pali I. E whai le ofisa o lana fono whaavai mo le amatanga o le pathway connection e so tanga I le BYU Hawaii o le Idaho University e whaatino umamata upulunga so ta inga telewa vave mai o le atufa tuai fo I ma computers mō tangata ua mai ona le sitala mo le a onga. E folawa tuai le maatelenga ua lofa mo a sau savai I le whai unga o le vai sonei. O le wha moe tau nui le wafu ia sau ma wha mautua I ina mo le vai so fau. O le isi le vai ngol polkalame wha awa o le ainga fola o Samoa. Ua whaitau sanga o wha ngā solo ia o ngā manu ai oi tu malo. Na ia amata ato na maua se malamlama anga o whanau a onga. I le tāua o le sio manga e maisi o le whaatau o le Sami. O le whapaanga le Blue Nature Alliance Guardians Program. Male malo New Zealand ai o le Conservation International. E amata le aso lua o le vai aso fo ia fio anga e au fia ia sau. Manu ula tāne mo a onga mwhala putuputonga. O le au waa o whalawai I o tamaita I au fia I malona kapiteni. Ua toi whamausalia tili nei so tanga o Samoa.
ma le tunu o Austria. E ala i le talia lo i aine e lana fionga i le amo malu le malo tutu o tasi o Samoa. Tui maleli i whanau wa ale to sala vi Leilua. O no tusi tō whinga o le ambasa fau le fionga Elizabeth Kwekla. O le sauninga sa whaia i le ofisa o le ao le malo i vailele. Pei tai o le whapaanga le nei a Samoa ma Austria. Talu mai le awhiva se lau i valua. E so o tanga ala mea whai i le li o malo Europa ma le li o malo au whaatasi. O le ambasa malo na tō whinga e whamotui au se talia. Mo ona tiute lo tātou i tūlangi il Pasifika. E ala i le langolango lo nā tunu o i Green Projects. Po atina e whai e whetaui ma le nei vai tau e au fiai. Le whaasao ma le malosi whaafowina. O whainga e tū mawai whaatoanga mtonga vau ma le tausia whaatontonu o le si o manga. O leo o mai o le ampasa fau o Austria i Samoa o se tasi fo ilea. O wha malosi au le so tanga o iei nei a malo e lua. Ai o awa noa mo le anga e iluma. O tele lona taimi o ngā lue wha alvao malo. I lona atunuu maisi malo e au fia i Britania, New Yorka e Intia ma Albania. O Austria, e le taulotoa inga o malo Europa. Si o mia e malo i longa e peo si Amani, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Slovenia, Italia, Switzerland maisi e tunu. O lawi loa Austria i ona talaanga. Ai maise o vaenga mapu e pu e o le tunu uma tumaunga so tanga tuai. Ia tunu utua oi. O lana ambasa il Pasifika ma Samoa. Ua talia aloa i ai nei lana fionga i le ao le malo i le vai sunai. Ua toe tu aloa i ai nei le fautasi o le tolotolo ta mauli mai sa le lolonga. I lona alo i le asolulo le vai sunai. E mana tua lava le fautasi o le tolotolo ta mauli mai sa le lolonga i le ulua i taimine tau vai. I tu unga fautasi ma manu malo ai, peitai. O le sauninga aloa i alen whaalau i loa le Channel Production. Mamoli mawina i le fiafe o Samoa le lalolangi mai sa le lolonga i savai. E ao fiai male langolango a le fionga i le tofi o le itu malo ai o le whaafenga inga na awai i le sauninga whaapitoa e talo si ai le saunga le mu, fi le mu a le manui o le tāpenanga le au waa mo le tu unga fautasi o le sisi ngā fua a Samoa lua o lua ono.